Atu i ka pawng i ṭhumi hi Laifa hna nih Laimi hna nih kan pa pakhat a simi nihin ni tiang hi a kum upa ve cang kan tampi peng caah zankhat biachim hna rak tong hna sehlaw kan i hlo ko la. Cucaah cun international vawlei cung pumpi huapi Laimi ummi hna nih rak kan hmuhpi hna sehlaw mah hi hlah mu kan pa si ani hi maw si timi kha thei hna seh ti ka duh caah Laikhal media na tu he chikkhat te kan va leng le hawikomnak nei ta si lo kan ti le atu hi ka van kom la ka ti le ka pu na dam ti? Ka dam. Eh. Pathian ca ka dam. A si ahcun tu bia kan hal lai le tawi deuh tete in lehnak ka zuam la aw ka pu. Na min hna aho thla si, cun na phun hna, na khua hna, cun na cacawnnak hna, cun na rianṭuanmi hna na ka chim kho hnga maw? Lian ah caan ṭha ngai na hi na von ka hmanpi cu kai lawm ngai ruah bak lo piin. Atu i na von ka halmi kha ka min cu Ke Sang Chum a si le Khup Lian phun kan si le ka nu le ka pa cu Lian Tum le Ṭuan Pam an si le ka pa hi Tikir lei chuak an si le Sangau an hung tlun hna hi cu tlai khua hnu ah a si le Ka nu a dawngnu hi Sangau bawi hnuhnung ber Chan Nawn farnu kha a si. Kum 12 ka si in tangruk ka awng. Tangkua, tanghra ka va cawng. Manipur ah. Manipur ah Imphal ah. Oh. Cun matric kha 65 kum ah khan ka awng ve le. Khan a ti si ahcun Zeiti si ah mah te zong i cawm ko seh tiah Shillong ah kai ṭhial. Le Shillong ah cun rian hna ka hal le rian hna an ka pek ve le cozah rian ka ṭuan le Shillong i ka um lio ah cun cozah rian ṭuan bu in college kha ka kal le cun kan hotu le kha an ṭha le office i ka ṭuannak telephone revenue ah ka ṭuan le an ṭha le ah mah hihi na ti lawm um tuk an ti le Guwahati hna training cawnter dingah an ka chiah. Luklak hnu ah Dibrugarh hna an ka chiah. Le Dibrugarh ka um lio kha BA ka cawn kum cu si. Le 69 ah khan Dibrugarh ka um lio ah BA cu ka chuak ve le. Cun 69 i ka hong chuah khan cun politic lei luh kai timh ruangah khan i thlennak a um le 70 kum ah khan March thla hrawng khan a um le mah cun Mizo District Council ah khan kai pe ve le ka sung. Ruahbak lo piin MDC ka tlak khan hngalh le Mang Hnun le Sap Lian mah khan nih khan zeiti a si ah Assam cozah ah kan hal le Pawi le kha Regional Council ah hin nominated seat ah van chia u, amah hi mithiam a si, kan duhmi a si. An rak ti le an rak hal le Assam cozah nih khan an rak senh le keimah khan ka chim ṭhak lo le kha hi Assam cozah nih kan hal bantukin nominated seat ah an van in chiah i hong zuang ti si ko. Le kan high school headmaster cu ka chimh le anih mifim si le ee ṭha tuk a ṭha tuk vantak ko kal ko a ti le mah cun ka va zuang le cu lio ah cun ram ram buai lio kha si vangin lunglei daih ah an kan auh. Lunglei kha head office si la ti. Aw aw Saiha hna kha um ngam si ti lo cu Lawngtlai hna kha. Regional Council kha a hrimhrim ah Lunglei ah maw headquarter rak si? Aw Head office a tir tak ah cun Saiha ah a si le. Hmanhsehlaw ram buai ah khan an um ngam ti lo. Le Lunglei hna ah khan an um le office an tuah le pahnih khat te nih an hngah. Si tak si tak. Le cu cun Lunglei ah an kan auh le. thlacamnak hna kha kan nei le mah cun PL Regional Council lei ah khan cozahnak thar hna kha kan tuah le Lai le Mara le Chakma i kop khan kan tuah le. Atu i ka pu i chimmi kha zapi nih kan van thei men lai lo ma kha vai si. Chakma, Lakher, Pawi, District Council Cucu Regional District Council khan rak nei. Le hika lei ah Mizoram nih khan Mizo nih kha lio ah khan Lusai District Council ti si lo maw kha? Lusai District Council tang khan Mizo District Council a si manh cang. Mizo District Council, Lusai District Council kha a min si le cun Mizo District Council in an thlen le cucun Chim lei kan ti lai cu khakha atu Saiha district le Lawngtlai district le Chakma khikhi regional council timi khi rak si le cu ahcun ka pu he ruatsit kan ti ko lai cu. A cathiam hmasa cun macu zong ah i MDC zong ah cun rak in candidate mi si cang ca khan ruatsit in an rak lak tinak si cu. Le khakha khan te ka pu Regional Council ah khan na cu ṭham lawng cu na ṭuan. A ṭam ṭam tluantling kan ṭan kan ṭuan manh lo le mu. Mah kha kan van ṭuan ṭan le mah cucu 1970 kum a si cu. Kan van ṭuan ṭan le kei cu a tir ah cun Chief Parliamentary Secretary ah an ka chiah. Member a si bu khan le CEM cu Pu Za Khu hi a rak si. Le Pu Sap Lian hi EM a rak si. Le mah khakha thui kan kal manh lo Regional Council kha mu. Keimah zong cu chairman hna khan ka rak si ve. Oh. I Kawlram lei Myanmar lei Chin State lei chim ning in cun Hluttaw ka ṭha tinak si lai cu ti. Mah kha si le chairman hna council ah chairman hna kha rak tlai tinak si cu ka pu hi. Le a si ah teh ka pu atu hi ngakchia hi zeithlan si fa zeithlan a nei. Cun ka pi hna hi kum zeithla si ve zei kum hna thla si. Tu hi kum 70, kum 83 ka si le tu hi. Atu kum May hin 84 ding ka si le. Cun kan nu hi kum 69 a si le. Cun fale hi paruk kan nei le pa pathum nu pathum an si le. Asinain kan fapa hniang cem cu motor accident ah 2012 kum ah khan an kan thih tak. Atu i a dammi cu pa pahnih le nu pathum an si. Cun nupi va nei inndang cio in an um cang. Si tak. Cun atu nai ah khan Regional Council ah MDC na sinak kha na van chim. Cucun MRC an ti MRC ti rak si Member of Regional Council. District a si rih lo. Cucun i nan van i check le ti ko si. Nan van i check nak zong kha Regional Council Chakma le Mara le Lai ti khan a si tikah nanmah pawl hna nih khan mu kan theihnak a si cun Central cozah India chet te nan va chim caah miphun dang cio kan si cucaah dang cio in kan duh council hi nan va ti kha va si ko kha khan MDC khan a si ṭhan rua. Mah kha khan maw a um dan cu mah kha kha fiang deuh hlek in aw mah kha a poimawh le mah kha ti i Member of Regional Council kan si ah khan Pu S. Hiato ex-minister hi member a si ve cu ka hawipa a si lai. Mah cu ahcun Lai le Mara le Chakma ram pumpuluk ah Mirang sianginn a um lomi hi a si kho lo. Cu a si caah cun vei Mirang holh sianginn kan dirh la kan ti le Pu Hiato le keimah nih. Le Pu Hiato zong nih lawm um tuk a ti le kan dirh le keimah hi principal hmasa ber Mirang holh cawnnak sianginn dirhtu kan si le a hmasa ber ah kei hi principal in ka um. Cutin an bu cun kan i ruat le khah Mizoram hi Mizo District Council hi vai India nih UT pek a timh ti thawngpang a um. Mah kha kan theih cangka khan Saiha kan i pum ve le kanmah PL Regional Council pawl kha a hmasa ber ah kanmah sikul ahcun kan i pum. A dot ah Pu Hiato inn ah kan i pum. A dot ah Pu Zakhuli Cho CEM inn ah kan i pum le mah cun bia kan khiah le kha zuang hna usih, India cozah va chawn hna usih. Mizo District Council zong UT an chiah ding a si ahcun kanmah zong UT in hong kan chia ve seh. Cun kannih cu UT kan si hnu ah Pawi Lakher Chakma ahhin Regional Council hi um cio seh. Cucu Regional Council timi kha UT tang a si cun District Council ti ding a si cang kan ti le cun ene kan ti le Lai lei ah pathum, Mara ah pathum, cun Chakma ah pakhat, pasarih kan ti le Delhi ah kan zuang. September 1971 kum kha si. Kan chuahlan tinak si. Mah kha khan kan va tlung le Mizoram zong hi Culio i MDC le an hruaitu le kha cu an rak tling khap ve Delhi ah kan i hmu hna. Le mah cu ahcun kaa khat hmenh in kan chim ding kha Prime Minister kan ruah ding kha kan chim duh hna lo. Mar kha mu. Le cun ton ding cu kan van ton hna le Prime Minister Indira Gandhi si lio kha si le kan va ton le kha Zeithla nan ka hmuh duhnak chim ne u ti le. Cucu kan van chim ve ngat ngat le kha na hngalh bantukin Mizo District Council a um le kannih Pawi le Kher Regional Council kan um le atu ah annih cu UT pek na timh le Anmah zong UT na pek a si cun kanmah zong hi UT hong kan pe ve. A taktak le bang cun annih cu MNF an hel le kannih rinum deuh i India cozah tang i ummi kan si le UT nan kan pek ding a si. Cun UT tangah cun District Council pathum hi a um rih ding a si kan ti. Le ngai le han za maw ti le aw za kan chim. Tihin an kan leh le ah si ko si ko. Kha sine ahcun zeiti a si ah Mizo District Council hi cu UT pek ka timh hna le cun nanmah zong atu bantuk si lo hin Autonomous District Council ah kan chiah hna lai. Mah cucu biadong a si le cu si caah cun Special Secretary pumpit kar an ti le mu. India ram i Secretary lei i a bawi cem council lei ngaihtuahtu mah cu pa cu va hmu u law ka chim bantuk hin va chim u a ti. Kan va ton le anih nih cun Takhat an kan ngaih ko. Le Prime Minister nih cun a ti kan ti vang khan. Cun um le sine tak tiah kan i lawm. Kan takhan kan tlung le thanuam tein kan tlung le mah cu ahcun Kannih cu campaign ah kan chuak colh cang le khah Prime Minister nih vei Autonomous District Council pek an kan timh hih ti kha kan chim le kan campaign colh. Mah cu kar ahcun Mara le Chakma nih hin an kan pe sual la lo ti phang khan a hran cio in hong kan pe tikah an va hal tawn. Le kan nih nih cun khaleh cin kan kal ti, ti lo. Campaign ah kan kal le Vombuk kan phak zongah ka van chim cu mi an khat tlat le. Mah cu cun Party lei pahnih in kan um le Lalcung pawl le Manghnun pawl ti lio a si. Kannih hi Manghnun pawl. Puk Mang Za Thang te pawl he Lal Cung pawl te si le mah khan Puk Mang te khua vom buk ah khuano te khan an ka don le public meeting an tuah le bia an ka chimter le kha tiin dara kan van ton le mah cuticun an kan ti le hi Autonomous District Council pek an kan timh. UT cu pek an kan tim lo ka ti le. Mipi sinah Oh, na mipi bia sinah. na bia nan si la ci ti. Oh, le mah cu ahcun an ngaih ṭheo ko le Pu Uk Mang Za Thang kha Vombuk bawi cun politics lei ah MRC kha si ve ṭhiamṭhiam cu mu. Le mah cu nih cun tho ve le tu Pu Sang Chum chimmi kha lih fangfak ro a si. A chan cu India ram ah hin UT tangah Autonomous District Council pakhat hmanh a um lo. Thil um kho lo tukmi lih an kan chimh a si. A si lo ning cu atu i tipi hi kan khuapawng tipi hi a hnalei ah a luang la ti salam ah cucu a um la a ti. Ti te. Kut khan bek le ka sawh chih le hmun au le ti daihnak um lo. Hmanhsehlaw A hmaan deuhmi cu atu ah hung lang ko lo mu. Ka dir ve nolh le ka dir cia khan ah Sangchum chimmi a si lo le India ram i a bawi cem District Council zong UT zong state zong a tuah khawhtu pa a tuah khawhtu nu Prime Minister chimmi pei si cu ka chimmi si lo te nan hngalh te ko la ka ti le an kan au hnawh lo mawk hnga lo khan an ka tuah. Vei ah Asiahcun Lai Autonomous District Council timi kha nanmah pawl i sermi, nanmah pawl nih halmi, nanmah ruangah siammi tinak si ko cu ti. Si. April nikhat 1972 ah khan order a van chuah ciammam cu. Kha PL Regional Council timi kha atu ahcun Regional Council cio pathum kan pek hna. Order chuah ko, an ar ko. A va mak ve an ti. Le mah cu ahcun Regional Council Headquarter cu vai Lawngtlai le Saiha le Congte ah an nei la an ti le mah cu cun Mara ah cutizat Lai ah cutizat an ti le Lai ah cun paruk an kan chiah. Cakma ah an chiah ve hna. Le cucun M Lai Regional Council member kan hung si diam hoi cang ai. Pawi le kher ti si ti loin Pawi Regional Council member ah an kan chiah. Mah cun Cun Lai kha a hlan ah khan cun Pawi kha ti si tikah mu. Oh, khuaruah mah ca a ṭi cu. Regional Council ah an kan chiah cu phat ah April ni khat ah thla khat hmanh a ral hlan April ni 29 ah khan mah hi Pawi Lakher Chakma Regional Council hi Pawi Lakher Chakma Autonomous District Council nihin ni ṭang hin an si cang. Ti order tuah hoi ko. Ti ṭhan cang te. Le mah kha a van tuah cia khan Lairam ah khan kannih kha MDC ah an kan chiah ṭhan hoi cu. A fiang maw ka chim dan cu? Ka van fiang, ka van fiang. Khakha a si lo cu vang cun atu i Lai District Council ai timi Mara Chakma timi he a haltu le a phurtu cu kanmah kan si. A dam a dam rihmi cu a kalmi lakah cun vai Mara pahnih Pu Hiato le a hawipa cun Lai le Sap Lian le keimah Chakma pa le midang cu an thi cang. Si tak cun Pawi, Chakma, Lakher Regional Council timi kha nan van India cozah nan va hal tikah khan mah ti khan a dang cio in nan hmuh. Le a dang cio in nan hmuh tikah khan Pawi District Council ti kha kan van si hoi tinak si ti. Oh, si. Pawi Regional Council kan si phot kha khat. Le khakha Mizo nih i na rak chim ciami ah khan ka theihmi peng pakhat cu pawi timi hi cu Mizo pawl nih Lusei pawl nih an kan nihsawhnak pawi te pawi an kan ti an kan nihsawhnak a si caah kan duh lo tiin Lai ah thlen ding khan nan va kal ṭhan rua. Ah si. Mah khakha takhan Pawi District Council khan 1972 April ni 29 ṭang khan tikhan a kal le 1988 ah khan a kum cu cu kum zeimawzat kan kal hnu ah 1988 ah November thla ah A va kalmi, a hnuhnung ber i a kalmi cu Lai lei ah Pu Ro Hnun CM hna rak si cangmi kha a thi cang le Pu Ro Hnun le keimah kan si. Mar i an kan auhnak a si le. Voikhat hmenh pawi kan si bal lo, lakher kan si bal lo. Hlan kan. Cuvang cun atu ah cun Mar kan si lo le Lai kan si zawk le kan sinak ning tein India nih Sixth Schedule tangah nan kan senh le cubang cun pawi si ti loin Lai cun Lakher si ti lo Mara tiin hong kan thlak u kan ti le. An ngaihtuah le ding ko, a ding ko, ding taktak si ko, kan van tuah ko la. Tha tein va tlung u an ti le. Mah cu cun November ni 22 ah Delhi cu kan chuah tak le kan van ti colh la an ti le. Ani kan hong tlung le ni 28 ni ah Meka Aizawl kan phak hin Oscar Fernandez MP nih khan a van ka phone le hi zahan ah kan pass cang kha thanuam tein um u a ti. Le khuarik mah cuka cun thil pawimawh deuh me ka van telh ta la u. Kan min hong kan thlak u cu hlei ah an ti le pakhat halmi kan nei. Pakhat halmi kan neihmi cu zoh u law Mar ram ah hin Mar hi majority an si le kannih cu minority a tlawm u kan si le zeizong ah teichuh nan kan chuh tawn le cuvang cun Chief Minister, Minister, MLA kha anmah mi lei vek an si ṭung lo. Governor hi special power pe council kongkau ah hin Mizoram i an ceih khawh lo dingin governor special power pe u. Cun India ram a si lo. Kanmah bantuk cia i a herhmi cu Tripura hi an si lai. Mah hi Tripura ah hin atu ahcun Bengali vek Chief Minister minister an si vek cang. Anmah Tripuri timi hi cu council nei ve men in an um a si ko le. Cuvang cun an can hi Tripura le Mizoram mi cu kan can a chia tuk. Cuvangin Tripura le Mizoram governor bik hi Council cungcang ah special power pe u kan ti le a taktak ah mah cucu an van kan ti piak. Nan hlawhtling hi thei ti. Kan hlawhtling la tu i Mizoram governor sinah kan kal an ti tawn hna i mah kha power pek va si. Mah kha si lo ah khan cun state cozah nih khan an thu thu nanmah kha dan kho nawl ngei kho duh le van hrem deuh tu le Thluachuahnak van pek deuh ti bantuk kha si lai caah hika governor nih an zohkhenh hna, a zohkhenh hna kha cun council kha tampi ai zia tinak si la cu ti. Si si si. Cun a si ah teh MLA kha term zeat na tuan? MLA hi term thum ka tling ve le. Hmanhsehlaw kan van a chia, kan van a ṭha, kan van a chia ti an si lai. Term khat a tluan tling tein ka ṭuan. A term hnihnak kha cu vai kum khat hmanh a tling lo. Mizoram cozah kha an van hrawh. Mah hika hi tlawmte ka van chim ta la. 78 ah khan Mizoram ahcun PC Brigadier Sailo pawl kha an tling. Le kannih lei ahcun vai Janata Party a ram pum nih kan dirh le India ram i Janata an bawi caah Cun keimah kha Janata Party a tling umchun ka si. Mah cun session voikhatnak an van auh le mah cu an van auh cia ahcun Speaker nih a van puan le ah Mizoram ah ahohmanh a sang a niam kan um hlei ti lo. Cu bang cun special provision an ti le cu hlan ah MLA kan si ka ahcun Lai le Mara le Chakma hi cozah rian ah peon chowkidar tang i officer tiang ah hin quota nan kan tuahpiak ding si kan ti le mah cu zong ahcun Caw chung le sap lawng te hna kan thlim hna cu sap lian le keimah nih hin le le Lieutenant Governor le IGP le Chief Secretary kha central lei tang i an van chiah men sin le kha hna kha kan hal hna le an kan pek le order an chuah. Cu bang cun rian rengreng ah khan Mah khakha an kan telh zel ko cang cu. Usa duhsak nan van si kho cang te. Cu lo ahcun an tling ti lei si loin. Ka pu nih mar a van ti tawnmi kha cu atu Mizo kan si. Cun Lusei a timi kha atu Mizo kan si le. Si si si. Cun atu ka pu hi cu Regional Council timi khan Chakma, Pawi, Lakher timi council hmunkhat i cozah a rak ummi kha a dang cio in kan duh tiah Central cozah sinah India cozah sinah atu le tu rak kal i a dang in Laimi nih uknak nawlngeihnak Autonomous District a hmuh khawhnak khi ka pu le hna ruangah hin a si timi kha ka van langhter. Cun Mizo pawl nih pawi an kan timi kha zong kha Lai tiah thleng ding in theihtawp an chuah le kum hra tiang mang si lai ci ti. Kum hra lam in a tam diam si cu an hun hman kha council nih an hal tung. Cu chung vialte cu hechet tiah va chim in va phuan in Mizo nih Mar nih an kan nihsawhnak a si, pawi kan si lo, Lai kan si tiah ti miphun min tiang khan a va thleng tuk a si timi kha ka van langhter duh. Cun ka pu MLA ah khan term hnih mun cuan term thum. Term thum si le atu a term hnihnak atu ka van chim lio mi tak cu mu Brigadier Sailo hun kha si le. Mah kha khan Pu Then Phung ti ko. Oh, oh, Pu Then Phung hun kha si le. Mah kha khan Lai le Mara le Chakma i quota Rian kip i kan neihmi order kha an hrawh. Kan um ti lo ti an hrawh. Le khatian kan hrawh cang khan kan thin a har ve le politic kha kan tuah ve le PC cozah kha an i cheu. Oh, Brigadier Sailo cozah kha an i cheu phuk le mah khan a tla ding khan a um amah kha. Mah cu cun theih in Brigadier Sailo nih khan an kan thlem. Le kei le bang cu sangau tiang in mi a van fial hna le sangau kan inn ah an hong tlung le tangka vei zat an van i phurh. Cun mahi PC sorkar Brigadier hi na vote ahcun Finance Minister ah kan in chiah la, na duhmi department na lak la an ka ti. Ka bantuk tiang khan an rak in thiam ti. Aw an ka ti. Hmanhsehlaw ka nu le ka pa dam lio sel ka nu le ka pa nih mah ṭuan thawhmi si lomi cu a si kho lo lak khawh si lo ka ti le si kan la la lo kan ti le. Hmanhsehlaw ka nu le ka pa kha minamei lo an rak si le kanmah inn an kan panh i a hongmi cu tiah Laiphung tein vok an thah, ruai an tuah amah hrangah taklawng in an kirter. Le mah cucu ka van chim duhmi cu Brigadier Sailo kha a thih ni zongah bia ka chim le Brigadier Sailo nih khan India Prime Minister kha a rak tei tuk cu, a rak chiah tuk cu. Ai lak riangmang le khati ka duh lo ka ti khan Prime Minister Desai kha a hei cah. Hi nan member Janata member sang chung um ko le me keimah vote ding in na ti ve ngai a hei ti. A hung tam ko cu. Pu Desai kha Prime Minister hong a a hong an ti le e kai ti ko le keimah kawm ding hna cun si deuh la lo ka ti le ka ngaihtuah lo hrimhrim le ani ai lak riangmang le Pu Desai nih khan a van fial hna lai, police nih an van ven hna lai. Hong seh, governor inn ah hnuh ta ka duh a ti. A van ka auh le ka va kai. Va mak ve. Cibai ka buk. Cucu kha kha te kan i chim hnu khan kha Pu Sang Sum kan auhnak chan cu hi Brigadier Sailo hi a tla ding a si le atu i a um dan ah hin na bawmh a hau. Nang zan a ta kanmah party MLA um chun na si la a ka ti ko. A dik thap ko le. Nan sala te hin ka le le ka pu a dik tuk na chim me a dik tuk. Amah bete cu thil pakhat ka van chim ta la. Lai le Mara le Chakma nih hin rian kip ah kan nih hnam hnufual kan si le. Mah cu ahcun Quota hong kan tuahpiak u kan ti le mah cu kum nga kan rak hmang le tu hin ka ṭhatpi ngai le mah cucu pei atu ah hin Brigadier Sailo cozah thar nih hin mah cu a hrawh vek cu mah cu kan duh lo le na hngalhthiam emem ko le India Prime Minister na si le India ṭhatnak ding na duh a ding. Brigadier Sailo hi Mizo bawipa a si ve le Mizo ṭhatnak ding a duh le kei hi hlamhnafual aiawh, Lai le Mara le Chakma aiawh i an bawi ka si ve le ka ṭhatnak ding hi ka duh ve le a ka hrawktu cu ka bawm kho lo ka ti ko. A kai an la cun maw si? Eh, si tak cu, si tak cu. A si ne ahcun A ti le takhan kan i ṭhen phot. Cun maw si ti le aw mah cucu si ko cu za cun ka bawm kho lo ka ti. Ani ai lak riangmang le Assam minister a van hruaimi kha a chim a chim le a hran in an van ka auh nalh hai. Assam minister le bang cu kan nak i a niammi zei khan ka rel lo le takhan ka dong ko la ka ti na thaizing ah a van ka auh nolh Prime Minister nih khan Pu Sang Sum zeitin na lungthin na ṭhial kho maw? Kan chimh bantuk khan a ti. Ai ka pu ka ṭhial kho lo ka ti. Aw sine ahcun nangmah zong MLA sinak na tla lai hi. Dan angin MLA hna cu nai pek nolh a ngai te ko la hi. A ka ti le ka hngalhthiam ve tuk cu khakha cu he nan assembly ka van hrawh la le MLA vialte ka hrawh vek hna la tinak si cu mu. Ka hngalh ve colh ko. Mah cu cun Mirang holh in okay sir, I'll try my level best to face this thing. I'm ever ready to face it. Mah hi cu si ko seh, kai ready ka ti. Sine ahcun ka tlung la le kan van i di zok hna la. Sine ahcun aw dam tein ti kan i ṭhen. A tlung le a nikua ni chiah ah Mizoram kha van hrawh. Cozah kha van rawk te. Keimah ruangah a van hrawh. Cun mukha Mizoram ah khan Deputy Speaker hna khan na si rua ka ti. Mukha na ṭam hnihnak ah ma si maw, ṭam thumnak ah si si? A ṭam thumnak a si le mu. Atu Brigadier Sailo kha 78 ṭum a si le. A rawh hnu ah khan an i thlang le sorkarnak an tuah thai le mah kha dot chiah 84 kum ah khan a voi thumnak ah ka tling le mah kha khan Deputy Speaker ah an ka chiah. Eh, si tak. Cun te ka pu me khuachak lei Laimi hei ti ko sih. Hika Mizoram ah a si tikah Mizoram kan um tikah Mizoram Laimi ca deuh ngawt na bial hei ti ko sih. Ca deuh ngawt ah rian na ṭuan maw? Miphun ca Lai miphun ca hna in rian na ṭuan mi maw? Kei cu ka duhmi cu Laimi kan ti ahhin ka nu le ka pa chuahkehnak zong atu i Myanmar an timi hi a si ko le Tikir khuachuak kan si ka ti kha mu. Mah belte cozahpi an van i ṭhen le Myanmar, India, Bangladesh khakha chuak a si ko le. Keimah lungthin ahcun Laimi timi hi vawleicung ahcun ka ritpi bermi si ko. Laimi, Lairam timi hi. Cun veite hi tihin mautam hei ti bantuk hna, cun khuachak lei kha uknak ṭha lo hei ti bantuk hna phun ah khan. MLA rianṭuanmi na si lio ah khan mi tampi khan hong la va si kaw. Kha bang te hna khan India mi sinak pe ko hna u, pe hna hlah u hei ti bantuk cun kan miphun hawi an si hi teh cuticun khatikhan hei timi hna rianṭuanmi, va bawmhmi, va chanhmi ti bantuk hna na nei ko maw? Khua a hngalmi he an hong ka leng tawn le kha bantuk lei cia kha cu ahohmanh an ka chimpi lo le amah belte an khualtlawn lamlitnak i ka bawmhmi hna cu zeimawzat an um ve le kai lawm le an min hai chim len hna cu a ṭha lo le anmah nih an hngalh ve ko le Na rak bawmh ṭheo hna. Belte ka ngaih pawimawh ngaimi cu 2003 kum ah khan Aizawl ah thil tlungmi a um le mah cu cun Aizawl nu ngakchia te sianginn a kalmi a lawi leimi kha Myanmar tlangval pa nih a rak tlaih le hotel ah a luhpi le a tlaihhrem timi kha thang le thang ciammam cu mah te khan an thin a har tuk le a thaizing ah khan cucu zarkawt pin Chanmari ah khin si cu. Si si si. Khua khi pa pei UMA nih ma tlang an rak au le Burma mi paohpaoh chuak dih u ti rak si ka ti. An thin a har le cun Laimi paohpaoh kha cu chuak u an ti le an veng ṭang khan theih tawp in an hnawhchuah hna. Le electric veng kha ai ṭannak a si. Le nunau zong ṭhalo tuk khan ai lengmang in tin an chuahter hna. Tire ṭha hmanh hmu lo in ti khan an zaam hmun khat ah an kal an ṭhawl hna mah cu an chuak u ti lengmang kha kha ti rumro khan an kal ciammam cu. Takhan khuaruahhar lemang ang khan kan um dih hna. Le mah cu ahcun mah hi cu phung si lo. I tlaihhrem cu a um cio le khoi mi ai tlaihhrem mi an ṭhawl ne hna lo. Midang zong Mizoram ah i tlaihhrem um cio ko cu te. Si kho lo me bantuk hi ti cu. Te le keimah kha Mizoram i MP le MLA a rak si cangmi vialte bu a tuahtu ah hin General Secretary ka si lai. Mah cu keimah ka si lio tak a si vangin ka auh, meeting ka auh. Ka chim le hihi a si le a dik lo rengreng ti taktak ahcun MNF kha tluk i an buai lio zongah khan Myanmar ah pei kan u le kan nau le sinah an zaam le anmah nih pei ti le rawl an rak pek hna le cozah lak zong an rak hum hna kha. U le nau i ti tuk mi bantuk si kho lo hrimhrim. Hiti si ahcun aw Mizoram chungah Laimi kan buai le lawng si lo. Mah kha khan Lawngtlai leng kuat, Saiha leng kuat, Champhai leng kuat hi Manipur leng kuat hna ṭhawl kha rum si. Cuvang cun ka auh le Tuikhuah tlang i Puro Caam kan chairman a si lio tak a si lo. An inn ah ka auh le kan i pum hna le kha mei hi ti tawk a si lo ahcun ka duh miah la lo kei cu Laipa ka si ko le Ka duhmi ah hla lo hi ka ti khan an fim le ding tuk a ding tuk ti lo kan i lak riangmang lo ah cun Chief Minister kha kan hei chawnh session an neih lio tak a si. Le khah kan ti le session ah kan va luhhnawh colh le amah room ah a nauh le hong chuak. Le kha hi mi thil um dan a si lo. A si kho lo rengreng. Atu ah kawhhran nih zeihmanh a chim duh lo. YMA nih zeihmanh a chim duh lo. Sorkar nih zeihmanh a chim duh lo le Mi hi bantuk hi cu a ṭhat in a ṭha lo hrimhrim. Cu cu me ti reh si lo ahcun ka duh miah lo hi. Na ti reh ding si, na auh ding hna si. An ti le, ah, si tak si tak an ti le. Mah cu a mak dan cu YMA kha a hramthawk tu an si cu. An ngawi cu. Kawhhran hi a ngawi vek cu. Ngaihtu in a mak dan cu. Sorkar a ngawi cu. Hi lei na hung ṭhat ti lo cu. Cun Pu Zoram Thang kha au hna, na cabinet au law, Mah cucun mah hi rehternak ding hin rian na ṭuan ding a si. Kan ti le ah Zoramthang zong hi ah mifim a si le khati kan van ti kha cun ah Maka khan a van rehter ti maka ka thei. A auh hna cabinet auh hna takhan borsa pho in le pum le takhan tanan van lak le takhan a hong dai. Hmanhsehlaw tampi kan unau an rak tuar an rak zaam. Hmanhsehlaw kai lawmh ngai mi cu Pathian nih hotu le sinah rian a ṭuan le mah ka ti khan kan hong dai le kai lawm tuk keimah hi. Voi ah maka ka theih 2003 rak si ko he. Le caan Maria khan siangngakchia Vansi hotel ti rak si rua ka ti. Vansi hotel. Lam ah cun siangngakchia lawimi kum kua hrawng kha khuachak lei mipa nih a rak dawl a rak tlaihhrem ti si. Mah khan Chanmari electric khan ai thawk le Mizoram khua kip ah Burma mi chuak dih u ti si. Rak au le kanmah inn hna zong ah khan puan ta hei ti bantuk pa nge kha an mang ang tuk. Khua veng kip ah khan an au nan chuah dih lo ahcun nan cungah zei paoh tlung selaw maw kan phur la lo an ti thul tikah Mizoram cu cozah nak hmanh uem ka ṭih nun deuh tikah mu an mang rak ang tuk le ka theih ka theih bak kha le kha kha atu ka pu nih hin hma rak lakpi hna le cu lio ahcun MLA a pension cangmi paohpaoh kha association an dir le cu ahcun general secretary rak si le A dirtu an ka chimmi ka theihmi le bang ahcun ka pu nih hi atu Pu Kai Sang Chum nih hin Laimi nih kan nihsawh bia si. A tam deuh Mizoram ah ummi Laimi kan si. Kan miphun nih kan nihsawh bia si a ti hna le Zoramthang a sawh chih le cuticun cozah chief minister a si lio si tikah khan kha chuah ti lo ding khan nawl a pek hna ti kha ka theimi si. Cun atu ah hin teh atu ralzaam hrawnghrang cu si hei kaw Myanmar uknak kha ṭhat lo tikah atu ah hin teh ralzaam i a van in buaimi hna hei ti bantuk a mangangmi a van tlu lutmi ba nge ti bantuk khan um maw? Ah, mah hika cun aw la ka hal cu teh. Ka ral an hung thawh ka te ah khan 2021 dah a si kha kha. Mah kha khan ralzaam a hongmi kha an MP le kha ka rak buaipi ngatngat hna. A hmasa bermi pahnih ka rak buaipi hna le mu. Le kha va zaam rih u tiah sangau lei hna ka kalter hna le. Cun a neh hnu ah nan hung kir nolh te lan ti le cun Aizawl ah khan a boruak a hung daih khan an hung um le zeimawzat CEM ho in oh, Chief Minister ho in an um le mah cu ahcun pakhat ka van chim rih la aw. Keimah kha General Secretary ka si bangin kha kan unau le tuah ralzaam MP zeimawzat Mizoram ah an um le cun Aizawl ah hin a tam ber an um lo. Cuvangin Aizawl i a hung ummi hi kan va ṭo hna a hau. Le keimah nih cun thlahrung deuh in zeiti si ah fanghnih khat te zong khi a hlu. Zali nga tal hna cu hei pe kho hna usilaw ṭha ka ti ti kha ka rawt meeting ah. Le a mak dan cu kan hawi le an rak fim dan cu ah Pu Sang Sum na van chimmi cu a dik tuk a dik tuk. Zali nga te na timi zong kha si kho lo. Kan i pum la la kan khon la le nuai khat tal kan ken lo ahcun si kho lo ti si. Kha cu kai lawm dah. Kha a si ne ahcun aho ho an kal la ti khan van ceih le ani hotu le nih khan ni zo ni zo le eh Myanmar lei mi cu aho tha chawn thiam hna la aho nih kan thiam lo te amah Pu Sang Chum ho in kal ko hna seh amah nih ho hna seh la cun tangka nuai khat kan thawhmi hi ralzaam paohpaoh si loin a MP le lawnglawng nih i sim hna seh. Ralzaam cu thil dang in kan bawmh hna ti si. A si ne ahcun tiah keimah nan ka ruat ṭung ahcun ka ti le pa Chan MP kha mah kha kan naupa pakhat si ve cu Thantlang mi kha mah kha kha ka hei chawnh le Pu Chan Ham ti. Aw cuti a ropui tuk ka u a ropui tuk kan rak i pum la ti le mualpi ah a caan van kan chim neo ti le an van kan chimh le mah si lai te ah khan sang hnih 21 mah si lai te ah khan keimah ka hawi dingah ti le Pu Lal Sawt ex minister a si le cu lio ah cun Congress ah president a si. Le cun Dr. Zevi Hluna mah hihi BJP president Mizoram pumpuluk a si lio si le cu hna pahnih nih cun an ka zulh i kan va kal i kawmnak kan tuah le kan i lawm ngai kha. Cun ka pu Deputy Speaker na si lio hrawnghrang maw si zeitik hme si ramdang lei hna na va kal si lo maw Laimi tlawn ah? A si tak ma kha kha. USA i Laimi kan unau le hi an fel le hon ka duh ngai le ka ti le na hon khawh ding a si ahcun hi kan i pumhnak kawhhran lei i pumhnak caan ah hin lehkha an van tuah le hong ko hong ko an ti le mah cu cun visa hna zong mah hi amah hi a hung khawh si ahcun ti lehkha an van tuah dap le cun Calcutta ah khan an ka ti phel piak vek le kan nau le nungak tlangval hovin 2015 May thla dongh lei ah khan USA ah kan kal le an Khrihfabu assembly ngan bek a si an ti le tlawm an ngai le cu ahcun biachimnak hna an ka tuah cun press interview hna kha an tuah. Ai lawm ngai le khuadang dang zong an ka ṭolpi le kai lawm ngai. An cungah hin kai lawm taktak le nungak tlangval cungah kai lawm khun le nungak tlangval lei nih khan bantuk lei an rak ngaih vin le mu. Cun teh Chin cozah zong ah khan na kal si lo maw? Aw. Mi cah ṭhan maw? Mah kha USA ka um lio ah khan Thailand ṭangin CNF hotu le nih an van ka chawnh le kan in hmu kho hnga maw an ti le hmu kho te re ka program cu hihi a si le khuazei paoh ah a remnak paoh ah ti le kan i tong hna le mah cu zong ah cun kan ceih bermi cu zeiti a si ah Mizoram ah remnak le muannak a tuahtu lakah hin pakhat ka si ve le ka fiang le nanmah hrang zongah hin nan rianṭuanmi a ropui tuk kai lawm tuk. Asinain atu ahcun nan rethei tuk cang. I din u, nanmah lawng si loin mipi zaangfak an si le remnak tuah u. Phat ah democracy dir selaw mah cu cun nungak tlangval nih a te lungthin an neihmi cu a hung chuak lo te ko lai. Nanmah nih remnak va tuah phat u ka ti le ka hngalh bal lomi an ka lehnak cu Ah, kanmah lawng kan si lo te Mizoram i nan um dan hna cu MNF lawng pe si ko kha an ka ti. Ehe, a si tak ka ti. Zeizah hrawng tha um ka ti le, hlei nga nak in kan tam ti. Ah, a si zongah nanmah Laimi nih hin cun remnak va tuahpi phot ko. Mah cucun Vai thaw van i chuah seh. Nanmah lawng si lo mipi hrimhrim a ram nih thaw i chuah seh. Democracy um phot seh. Ka ti le cucu June thla a si le October ah a taktak in mah khakha an va ti le a cucu kai lawm ngai le Cun van nei thlak deuh mei in an fel le kan unau le ho hi Hakha i Chin State Parliament i an speaker zong nih khan a van ka sawm le 2019 kum ah khan ka va kal le. Pu Zo Bawi. Pu Zo Bawi nih an sawm ti nak si ti. Si si Zo Bawi. Ah cucu kan unau pa a rak si leh hngal cu. Si maw? Mi tuahvon an thiam ngai le cun i pumhnak hna an tuah le pumhnak zongah cun kei ka fimkhur ve le cozah kongkau hin cun ṭha tein hi zeimaw sipai lei intelligence hna an um maw biachim dan ding hna ka thiam la lo ka ti la culei zeihmanh ti ding um lo an ti le ahcun biachimnak hna ka nei le ka lung taktak kha ka samh le zeiti si ah kumvui ah nan i thim la le kumvui ah hin democratic sorkar nan dirh la le mah cu ah mah cu nih cun sipai cozah hi cu nan donghter ding a si ti tiang khan ka chim. Cun thlawhtheihnak ṭumhmun hna, cun Halkha hna ah hin taxi hna introduce ulaw mah cucu mipi hrang hna zongah a ṭha la le ka ti le. Lai Autonomous District Council an kan pek le kan van a ṭha tuk. Amah belte atu i kan District Council hotu pawl hi tu lelek sinak i cu rianṭuan si loin ram le mipi hrangah miphun hrangah dirhmun sang deuh a ṭha deuh ti lei si loin anmah bawi i cuhnak ah hin caan an hman thlu cang le a taktak in example hmanh si loin ka van chim ta hmanh la UTC ṭang in Mizoram cu state a si. Zahan nai tiang ah khan Chief Minister panga an neih le nikum lok khan a paruknak hei ti ko seh. Atu mi kan Chief Minister hi Lalduhom hi a paruknak a si le kum 50 le ti hnu ah Chief Minister paruk cia an nei. Kan nih Lai cu aw Mah kha District Council kan neih ṭang khan Lai Autonomous Pawi Autonomous District Council kan neih ṭang khan nihin ni karlak ah hin Chief Executive Member hi 30 reng lo kan nei cang. Ningzak a si tuk. Cucaah cun ṭhalai pawl nih hin atu kan council khi khinak ṭha i nan ser ka duh le nu le pa zong kan lungfim hna usih. Khinak ṭha nungak tlangval kan fale le kan tule an um cang ti hi hngalh ding. Ti kha chim lo awk a ṭha lo. Si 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 si. Ah, tukhan ka pu nih a van chimmi kha kan theithiam la dah ka ti. Le ka van theihthiam le kei nih cun vulei cungah Laimi kan si. Pathian nih a duh tein miphun pakhat ah kan siam caah Lai kan simi hi khoika hmun hmanh ah kan zahpi ding a si lo. Kan hmaihngalpi ding a si. Cun kan holh hi kan tlauter lo hrimhrim ding a si, a tinak si. Cucun hika ah Mizoram Lai Autonomous District Council Lairam zongah hika Mizo he van tahchunh tikah Mizo nih kum 50 reng lo ah khan Chief Minister kha paruknak lawng an nei. Kannih ah cu 30 reng lo an si cang CEM kha. Cucaah ningzak tuk a si. Tangka chawva kha a si lo. I miphun dang hmaika ningzak tuk kan si. Ram taktak miphun taktak an daw lo hlah maw hitin cun a zoh kan chia timi kha a chim fawnmi si a biapi taktak. Le ka pu he hin atu nai ka chim bantuk khan tampi chim cawk lo chim ding a nei. Cun biacah ding zong kha cuticun van um u ti dingmi kha tampi a nei. Le Pathian nih caan ṭha kan pe sehlaw i hmailei ah i komh ṭhan hna le caan ṭha dang hna hmuh i zuam te usih law cu vial cu si phot seh ka van langhter duhmi cu ka pu hi Mizo rual nih pawi an timi kha Lai kan si tiah India cozah ah a va chim i kum hra hnu ah Lai tiah miphun min a van thlengtu si. Cun India ram Mizoram ah Lairam pakhat a chuahtertu siamtu si. Cucun chaklei e thlanglei e khoika hmun ti loin vawleicung Laimi caah rian phak le tawk he a ṭuanmi pa pakhat a si. Atu ah Zotlang Aizawl ah a um timi kha ka van langhter duhmi a si. Tampi kan i lawm. Kha ka pu ti cun si phat seh aw. Kai lawm tuk, kai lawm tuk. Pathian nih in hruai zel seh aw.